Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis uas koj tseem qee los koom kuv rau lub sij hawm no thiab. Hnub no kuv npaj tau ib zaj neej neeg kuv yuav los muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog thiab. Kuv kuj cia siab hais tias tej zaum nws kuj yuav muaj qee qhov zoo rau peb sawv daws tau khaws mus kawm ua kev kawm mus tsim kho peb sawv daws lub neej kom tsuas muaj kev kaj siab thiab vam meej los yav tom ntej. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog peb mloog zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias Txiv tham nyab. Yog li ntawd peb sawv daws peb mloog seb nws yuav tu siab thiab zoo li cas. Teeb yog ib tug tub hluas yug los ntawm ib tsev neeg uas kuj tsis txom nyem, kuj tsis nplua nuj thiab, lub neej kuj tab tom muaj txaus noj txaus haus tsis ntshaw leej twg. Vim Teeb txiv yog ib tug neeg uas kawm siab thiab muaj zoo lub laj lwm tsiv. Teeb txiv kuj muaj hauj lwm ua, muaj nyiaj muaj txiag pab tau Teeb tsis txom nyem. Teeb lawv lub neej muab hais los ces yeej hais tias zoo lawm, tab sis muaj ib yam uas hauv Teeb lub neej Teeb tsis muaj ntawd ces yog Teeb niam. Teeb niam twb tau tuag tso Teeb tseg puag thaum Teeb tseem mos mos liab lawm. Yog li ntawd Teeb txiv thiaj yog tus uas tu ntshis Teeb puag thaum tseem liab qab ntsha tsuas txog kiag rau thaum tiav hluas nraug. Teeb txiv yog ib tug neeg uas hlub Teeb tshaj plaws. Teeb yeej saib ntsoov Teeb txiv zoo ib yam li Teeb ib tug phooj ywg. Teeb muab Teeb txiv coj los mus saib ua ib tug qauv zoo mus ua Teeb lub neej. Teeb yeej yog ib tug me nyuam tub uas rau rau siab kawm ntawv thiab mloog nws txiv lus kawg. Teeb thiaj kawm kawm ntawv mus txog rau xyoo yim, Teeb thiaj tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau Teeb lawv kawm ntawv ua ke. Tus hluas nkauj ntawm no nws kuj loj siab ntshua zoo nkauj thiab tus xeeb ceem los yeej zoo heev. Teeb nyiam thiab hlub nws tshaj plaws. Teeb nkawd thiaj li ua nkauj ua nraug ua ntu zus los txog kiag rau thaum Teeb nkawd kawm ntawv tag. Teeb thiaj li tau txiav txim siab hais tias yuav tsis mus kawm txuas ntxiv lawm. Teeb thiaj li los mus qhib ib lub tuam txhab ua lag luam. Thaum Teeb los mus qhib Teeb lub tuam txhab ntawd los yeej yog Teeb txiv ua tus nta Teeb txhua yam txhua tsav. Txhais tau hais tias Teeb lub tuam txhab no nws tau tshwm sim yeej yog vim los ntawm Teeb txiv uas yog tus txhawb nqa Teeb txhua yam txhua tsav thiaj li tshwm sim. Thaum Teeb twb los muaj hauj lwm ua li no lawm, ces Teeb thiaj li xav hais tias Teeb yuav mus yuav poj niam mus npaj Teeb lub neej. Thaum ntawd Teeb txiv thiab Teeb tej phooj ywg tej kwv tij lawv yeej hais rau Teeb hais tias Teeb tseem yau yau xwb, nyuam qhuav loj hlob xwb, yog vim li cas Teeb thiaj li maj yuav poj niam. Teeb kuj teb rau lawv hais tias lub neej no ces yog yus lub xwb, yog tias yus ntxov yuav, yus ntxov pib yus lub neej ces yus kuj ntxov muaj yus lub neej xwb. Yog li ntawd Teeb thiaj li tau mus yuav Teeb tus poj niam los. Thaum yuav tau los txog lawm ces Teeb kuj tsis coj nrog Teeb mus ua hauj lwm vim rau qhov Teeb xav lawm hais tias cia nyob hauv tsev tu vaj tu tsev thiab ho tu Teeb txiv vim rau qhov tias ntu no los Teeb txiv nws yeej laus lawm thiab. Yog li ntawd Teeb thiaj li cia nws tus poj niam nrog nws txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb. Teeb rau rau siab mus ua hauj lwm, mus ua lag ua luam rau ub rau no. Thaum Teeb nkawd sib yuav los tsis ntev ntawd xwb ces Teeb tus poj niam nws kuj los cev xeeb tub lawm thiab. Thiaj yog ib qho ua rau Teeb mas zoo siab tshaj plaws li tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Teeb thiaj li rau siab khwv tshaj qub ib npaug ntxiv. Vim Teeb twb npaj siab lawm hais tias yog Teeb yug tau nkawd tus me nyuam ntawd los, nkawd yuav coj nws mus kawm ntawv qhov twg thiab yuav tsim kom muaj dab tsi rau tus me nyuam ntawd, thiaj li ua rau Teeb mob mob siab khwv tshaj plaws. Teeb kuj niaj hnub mus ua hauj lwm tsis txob tsis txhawj, nws yeej tso siab plhuav tso nws tus poj niam nyob hauv vaj hauv tsev, tu vaj tu tsev, ntxiv ntxhua nws txiv thiab ua tshais ua hmo noj xwb. Tab sis dhau los ntawd ces kuj muaj ib yam ua rau Teeb xav tsis tag. Vim rau qhov hais tias Teeb pom tau hais tias ua cas Teeb tus poj niam thiab Teeb txiv nkawd yuav sib swm ua luaj li. yuav tham lus thiab nyob ua ke zoo ib yam li ob tug phooj ywg xwb es tsis zoo ib yam li nyab thiab txiv li. Tab txawm li ntawd los Teeb yeej tseem hais rau Teeb tus kheej tias kuv hlub kuv tus poj niam heev thiab kuv tus poj niam los twb hlub kuv tag npaum no, yog vim li cas kuv thiaj li tseem muaj ib pluaj siab xav hais tias tsam muaj dab tsi. Tsis tas li xwb los kuv txiv yeej yog kuv lub neej, kuv txiv hlub kuv tshaj plaws. Tej ntawd yeej yuav tsum tsis muaj dab tsi tshwm sim xwb ntag, ua cas kuv yuav mus xav tau tej qho liam tag npaum thiab. Thaum Teeb xav li no tag lawm ces Teeb thiaj li ua ib siab hais tias tsis muaj dab tsi, tej zaum Teeb xav ntau dhau lawm xwb. Tom qab ntawd ces Teeb kuj mus ua Teeb hauj lwm lawm li, tab sis kuj muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim ua rau kom Teeb lub siab ntxhov thiab rov qab ras txog qhov tias ua cas yuav txawv luaj li thiab. Vim rau qhov Teeb kuj pom Teeb poj niam thiab Teeb txiv nkawd mas ua ke nraim tham lus luag ntxhwb ntxhi, ua cas twb yog nyab thiab txiv los cas tseem tej zaum tseem sib khawm duav rawv, tsis tas li los tseem sib khawm xwb pwg rawv thiab. Thiaj li ua rau Teeb xav tsis tag kiag, tiam sis nws yeej tsis tau pom tej yam uas dhau no ntawm nws ob lub qhov muag, ces nws los yeej ua tsis tau li cas thiab. Muaj ib hnub thaum sawv ntxov Teeb txiv tau mus noj mov lawm, mus noj tshais lawm, Teeb txiv thiaj li muab lub xov tooj coj los mus tso rau saum rooj. Thaum ntawd ces Teeb thiaj li tau xav hais tias lam mus tshawb kuv txiv lub xov tooj saib seb puas muaj dab tsi ua cas kuv txiv nkawd yuav coj txawv luaj li. Yog li ntawd Teeb thiaj li khaws kiag Teeb txiv lub xov tooj coj mus saib. Ua cas thaum Teeb nkag kiag pem saib rau hauv cov duab cas pom nws txiv thiab nws tus poj niam nkawd thaij duab sib khawm sib hnia, thaij duab ua ke rau ub rau no. Tsis tas li, nkawd tseem thaij tau ib co video pw ua ke rau saum Teeb tus poj niam thiab Teeb nkawd lub txaj tib si. Thaum no los ces ua rau Teeb ntshav siab na, ces nws lub plawv cia li yuav nres. Nws lub hlwb ces khiav tsis tau li lawm, xyov yuav ua cas ruam tag nres kiag ib pliag rau ntawd. Teeb thiaj xav zoj tias ua cas kuv txiv yog tus neeg uas kuv ntseeg tshaj plaws thiab kuv hlub tshaj plaws, ib txwm kuv hwm tshaj plaws. Kuv poj niam yog tus kuv hlub tshaj plaws hauv kuv lub neej no, ua cas thaum kawg nkawd ho ua tau li no rau kuv. Teeb chim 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 siab ces nres nrheev ib pliag, Teeb ua tau pa zog ces Teeb thiaj li nkag plaws mus rau hauv txaj, mus muab tej rooj tej tog tej pam tej lev tej khaub ncaws txhua yam txhua tsav uas Teeb pom Teeb txiv thiab Teeb tus poj niam nkawd muab thaij thiab thaij video pw ke ntawd tsoo ua zom ua zaws. Thaum Teeb txiv thiab Teeb tus poj niam nkawd hnov nkawd thiaj li tau nkag los mus saib. Thaum nkawd nkag kiag los txog, Teeb thiaj li tig loo los ntsia nkawd ob lub ntsej muag, thiab Teeb quaj kiag Teeb hais rau tias, Txiv, koj twb yog kuv txiv ua cas koj thiaj ua tau li no rau kuv? Ces Teeb muab kiag nkawd tej duab ntawd rau nkawd saib. Thaum ntawd ces Teeb tus poj niam cia li nyob ntsiag to lawm xwb, tab sis nws kuj tsis chim thiab. Ho Teeb txiv ces nws thiaj li mam li piav ib puas yam tsav rau Teeb. Teeb txiv cov lus uas hais rau Teeb ces hais tias, qhov tseeb lawm Teeb txiv twb xub paub Teeb tus poj niam no ua ntej Teeb. Nkawd twb sib tham ua nkauj ua nraug los tau ib ntus lawm. Teeb txiv kuj poob siab thaum uas Teeb txiv pom Teeb coj Teeb tus hluas nkauj los mus yuav, tab sis ua tsis tau li cas lawm, ces thiaj li tsis hais rau Teeb xwb. Thaum ntawd Teeb thiaj chim heev ces Teeb thiaj li hais tias, yog vim li cas koj ho tsis qhia kuv thaum ntawd es kuv txhob yuav? Thiab tam sim no twb yuav tau los ua kuv tus poj niam, los ua koj tus nyab lawm, yog vim li cas neb ob tug ntawm neb thiaj ua tau li no rau kuv? Ces lawv thiaj li sib cav sib ceg hauv lub vaj lub tsev ntxhov puas niab. Thaum ntawd ces yeej cuag yam li nkawd muab Teeb tua, Teeb lub siab ces mob tshaj plaws, cuag li tuag ib tsig lawm xwb. Tom qab ntawd Teeb txiv thiab Teeb tus poj niam nkawd thiaj li yog ob tug txiav txim siab hais tias yuav khiav tawm hauv lub tsev mus. Nkawd tseem khiav tawm los mus xauj tsev nyob ua ke thiab. Qhov ntawd haj yam ua rau Teeb mob siab, cuag ib yam hais tias nkawd twb muab Teeb tua tuag lawm los nkawd tseem yuav rho riam nkaug tas zog rau Teeb thiab. Thiab Teeb kuj paub tau hais tias tus me nyuam uas nyob rau hauv plab ntawd tsis yog Teeb tus, yog Teeb txiv tus xwb. Teeb chim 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 siab ces txij kiag hnub uas Teeb tus poj niam thiab Teeb txiv nkawd tau tawm hauv Teeb lawv lub tsev mus, ces lawv thiaj li tau txiav kev txiv tub lawm. Los tau tsis ntev tom qab no, Teeb txiv kuj tseem niaj hnub rov qab tuaj mus khiav Teeb thiab tuaj mus ntxias Teeb kom Teeb zam txim rau nws. Teeb chim siab tshaj plaws, Teeb yeej hais rau nws hais tias, koj tsis tas tuaj hais ub hais no rau kuv lawm. Koj tej lus, koj tej kev zoo yav tas los, nws yeej ntxuav tsis tau yam koj ua rau kuv. Kuv tsis thwm hais tias koj yog kuv txiv lawm. Koj txhob tuaj ntawm kuv ntxiv lawm. Yam koj ua rau kuv cuag li koj twb muab kuv tua lawm. Hnub no kuv sawv tau los dua tshiab, koj tsis txhob tuaj hais qub lus rau kuv lawm. Thiab Teeb tseem tau hais rau Teeb txiv hais tias, koj mus txog nram tej koj tsis txhob qhia luag tej hais tias kuv yog koj tus tub, vim kuv txaj muag uas muaj ib leej txiv lub siab lim hiam qias neeg zoo yam li koj. Txij li hnub ntawd los ces Teeb txiv thiab Teeb nkawd thiaj li tu nrho txiv tub lawm. Ces zaj neej neeg ntawm no kuv tsuas muab los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg sawv daws nej tseem koom mloog nrog kuv los txog rau qhov kawg. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav nrog kuv mloog kuv cov neej neeg thiab dab neeg txuas ntxiv mus lawm tom ntej. Ua tsaug ntau ntau.